Kamu pernah nggak sih, lagi asik-asik, tiba-tiba di luar suaranya bukan rintik hujan, tapi kayak ada yang nimpukin batu? Itu namanya hujan es, bukan es road yang jatuh dari langit, ya. Ini fenomena alam super keren. Jadi gini, di dalam awan cumulonimbus yang gede banget itu, ada arus udara super kuat. Arus ini bikin uap air naik turun, membeku, mencair, terus membeku lagi sampai jadi bongkahan es. Uniknya, kalau bongkahan es ini dibelah, bakal kelihatan lapisan-lapisan kayak